Le grand Nobel arrive. Au sortir du berceau, il quitte la Suède. Il est comme l'oiseau, emporté loin du nid par la brise qui passe. Il doit suivre son père en de lointains pays. Il en revient les yeux et l'esprit ébloui, ivre d'ambition, d'espérance et d'espace. Promenant un regard serein sur l'avenir, et rêvant un bonheur qui ne doit pas finir, il adore une enfant dont la grâce l'enflamme, et sur sa haute main une lueur du ciel. Hélas, comme l'hymen va lui verser son miel, la mort fauche la fleur qui parfumait son âme. Foudroyé par ce coup de la fatalité, qui n'a pu cependant abattre sa fierté, il fait un vœu qui doit changer son existence, et, fermant son grand cœur comme on ferme un cercueil, il dit à ses amis attristés de son deuil, « Moi, je n'épouserai jamais que la science. » La science devint l'épouse de Nobel. Elle conçut de lui-même d'enfant immortel. Grâce à cette union libre, austère et fidèle, les Alpes ont senti transpercer leur massif, et le globe, entrouvert au choc des explosifs, donne plus librement les trésors qu'il recèle. La fortune sourit au jeune ambitieux, paradoxe frappant et tout mystérieux. Ce hardi créateur qui cherchait, dans ses veilles, le plus prodigieux des engins destructeurs, au poète clément prodigua ses faveurs, et sans cesse de l'art exalta les merveilles. Autant que formidable, il était généreux, tel le Dieu qu'adoraient ses plus lointains aïeux, le Dieu qui d'une main brandissait le tonnerre, et de l'autre laissait ruisseler les bienfaits. Ouvrier de la guerre, apôtre de la paix, il fut un nouveau tort éblouissant la terre. Il rêvait, cet étrange et sublime voyant, d'unir les nations en un groupe géant, autour du même autel et de la même table. Il rêvait la concorde au milieu d'un enfer, il rêvait la tendresse en martelant le fer, il poursuivait sans fin ce songe incomparable. Je voudrais, disait-il, que chaque engin guerrier, pour tous les combattants devint si meurtrier, que chaque souverain, devant une bataille, reculât tout à coup d'une indicible horreur. Je voudrais que l'amour remplaçât la fureur, qu'on fît pleuvoir l'aumône au lieu de la mitraille. Tous les soirs le voyait travailler et chercher, et quand cet homme, un jour, vit la mort s'approcher, il consacra tout l'or de sa fortune immense au triomphe béni des armes de la paix. Il fit un testament qui vivra pour jamais, solennel comme l'art, beau comme la clémence. Pareil testament peut orner un panthéon. Ceux de Pierre le Grand et de Napoléon semblent, ou près, mesquins aux porteurs de la lyre. Il a rempli le monde entier d'étonnement. Et voici ce qu'on peut lire en ce document, que ma muse hardie a tenté de traduire.